Las ranas venenosas del Amazonas. Tienen colores brillantes y patrones llamativos, lo que a menudo sirve como una advertencia visual para posibles depredadores. Se estima que hay más de 175 especies diferentes y cada una puede tener un tipo específico de veneno. Se alimentan de insectos y otros invertebrados que contienen compuestos químicos que las ranas utilizan para producir sus venenos. Algunas tribus indígenas de la región utilizan las secreciones de las ranas venenosas para envenenar las puntas de sus flechas.